Hari Om Sri Gurubhyo Namaha. Welcome to the lessons to learn Dattatreya Stotram. In this lesson, first let's revise what we have learned in the previous session. Please sing along with me. Bhikshatanam grihe grame patram hemamayam kare nanaswadamayi bhiksha Dattatreya namostute. Brahmajnanamayi mudra vastre chakashabhutale prajnanaghanabodhaya Dattatreya namostute. Avadhuta sadananda parabrahmaswarupine videhadeharupaya Dattatreya namostute. Excellent work. Now let's get started with the current session. First I will say 1 to 2 words. Please repeat after me. Satyam rupa sadachara Satya dharma parayana Satyashraya parokshaya Dattatreya namostute. Shulahastagadapane Vanamala sukandhara Yajnasutradhara brahman Dattatreya namostute. Ksharakshara-swarupaya Paratparataraya cha Dattamukti-parastotra Dattatreya namostute. Excellent work. Now let's do one sentence at a time. First I will say, please repeat after me. Satyam rupa sadachara Satya dharma parayana Satyashraya parokshaya Dattatreya namostute. Shulahastagadapane Vanamala sukandhara Yajnasutradhara brahman Dattatreya namostute. Ksharakshara-swarupaya Paratparataraya cha Dattamukti-parastotra Dattatreya namostute. Hari Om Sri Gurubhyo Namaha. Welcome to the lessons to learn Dattatreya Stotram. In this lesson, first let's revise what we have learned in the previous session. Please sing along with me. Satyam rupa sadachara Satya dharma parayana Satyashraya parokshaya Dattatreya namostute. Shulahastagadapane Vanamala sukandhara Yajnasutradhara brahman Dattatreya namostute. Ksharakshara-swarupaya Paratparataraya cha Dattamukti-parastotra Dattatreya namostute. Excellent work. With this we will conclude this session. Let's meet again in the next session. Sarvam Sri Krishnarpanamastu Sri Gurubhyo Namaha.